ühe korra sain proovida seal sõpakal ja siis oli muidugi väga, väga lahe. Aga jah, et selles mõttes, et rohkem ma ei saanudki. No jah, vaata, tal on see, et 4 ratast on kohe ringi, et seda väänet on ikka oma jagu. Ja libe ka. Väike ärevus sees, mis siit välja võlub, sest et neid helistajaid ja soovijaid on tegelikult olnud läbi ajaloo päris palju, aga nüüd on esimene siin ja siis teeme selle baseline'iks, testime ära, testime maanteel, testime dünos ja siis saab juba hakata teisi tegema, nii et kunagi ei tohi esimest autot anda kohe, ütleme siis kliendile ja hakata seda tuuningut kopeerima teiste autode peale, vaid tuleb ka pikemalt testida, nii et lähme dünosse. No tere hommikust! Ongi teine päev käes, nagu ma ütlesin teile, et teen esimesel päeval siis väiksed testid, et vaatan, kuidas allub. Ajusse sai ligi. Põhimõtteliselt tagumik ütles ka, et hakkas juhtuma ja siis oli mõtet juba düno ära oodata, sest õues on libe. Ja nüüd ma tegin siis baastõmbe. Ratast näitas 152 kilovatti ja 340 newtonmeetrit, mis on natukene oodatust vähem, aga samas alt otsast newtonmeeter ja kilovatt on olemas, see tähendab seda, et see tunne on seal olemas, aga üleval pöördes ei tooda enam juurde. Ja nüüd ma siis panengi nüüd esimese testi peale, mis ma seal tänaval ära proovisin, et hakkas midagi juhtuma juba. Panen selle peale, vaatan, kas siis toodab või ei tooda ja kas see 150 kilovatti muutub näiteks 200 kilovatiseks. No eks paista, ma kohe hakkan tõmbama ja siis on selge ka. No näed, res. Uskumatu, res. Esimese pauguga kohe 212 kilovatti ja 441 newtonmeetrit tagaratast või 4 ratast. Nüüd vaatan logi ka veel üle, aga no kuule, see kurv näeb juba päris hea välja. Vaatan kogu maailm. Arvutab sellel hobujõududes, ma siis panen ka hobujõu peale, vähemalt on võrreldavad numbrid ja võib-olla mõni välismaalane ka vaatab, siis saab aru. Praegu meil on siis ennem oli 200 hobujõudu rattast ja nüüd on 300 hobujõudu rattast. Ei ole paha. Nii et eesmärk on saavutatud, aga nüüd ma hakkan natuke sättima ja vaatan kütussegusid ja teen sükest vaintuuningut ja muudan graafikukuju võib-olla veidikene ja siis teen ta sõidetavaks. Nii et saab küll, see auto toodab küll, nii et vaatasin, Eestis on müüa juba 4 tükki, nii et potentsiaalsed kliendid ja paljud need, kes ei müü, need on siis teretulnud. Ma teen siin viimased numbrid ja siis juba esitlen, mis siis siit välja võlub, nii et kes ei tahaks suure kasti autoga sõita pigem 300 hobujõuga või 350 hobujõuga kui 200-ga. Vaatangi, et süütenurk on veidikene liiga hiline, et siis panen sutsukene kraade juurde ja vaatan, kuidas käitub, kas talle meeldib see lisasüüde. Praegu hetkel kütusesegu oli päris rasvane, nii et tegin selle ka veidike lahjemaks, et näha, kas üks paar puust on talle probleem või ei ole. Aga mulle tundub, et pigem me oleme siin turvalise poole peal, kui võtame riske, nii et kohe saab teada. Ma teen oma muutused ära, ma siin Magicut teen ära ja siis siin on see teema, et lihtsalt erinevatel tingimustel on sellel autol umbes 25 süütetabelit, kas kruiisides, kas põhjagaasiga, kas low käiguga või high käiguga. Ja kõik need süütetabelid tuleb siis läbi nokkida, mitte ainult ühte. Need eesmärk on, et oleks igal tingimusel, igal
režiimil oma seade ikkagi alles, nii et sellega ma tegelen praegu. Õnneks kirjutab kiiresti, siin mõned autod, Dodge'id, asjad, nendel iga kirjutamine võtab seal 4-5 minutit, siis pluss veel siis uuesti käivitamised, kõik asjad off'i, onni, aga selle konkreetse auto puhul kogu see protsess on jämedalt öeldes minut. 4-5 korda kiirem, mõnel autol on näiteks Fordid, näiteks vanemad Mustangid, asjad, nendel on 10-15 minutit kogu protsess, et kui sa tahad teha siin düno mõõtmiste ja seadistamise käigus 10-20 muutust, siis arvutage ise, et see ühe päeva sisse vahest ei mahugi. Aga näed, see on valmis, nüüd ma panen logi käima ja juba saame tõmmata. Traction kontrolli hoida all, siin mingi 10 sekundit. Nii, start-stop välja. Manuaali peale ja logi käima ja mine nüüd tööle. Paneme siis uuesti hopsti. Nina tõuseb ees. Wow. Ma juba seljaga tundsin dünopingis, et see tõstis nina püsti. Logi kinni, vaatame, mis asi siin juhtus nüüd. Uskumatu ees. Uskumatu. Ja ma pärast näitan teile. Täitsa kreisina. See omanik saab ikka rõõmu rubla eest. Ma vaatan siin logi ja minu meelest on siin nagu, ma ei tea, kus see piir nüüd on, aga igal juhul mitte siin. Natuke boosti ja kohe teeb, Lähme tõmbe, vaata, mis teeb. $325. Uskumatu. Ratast. Üle pika aja selline jälle lahe masin, kus lihtsalt teed ja tuleb. No proovime veel 50 Newtonit juurde teha, vaatame, kas õnnestub. Igal juhul eeldused on olemas. Päris hirmus. Seisab ikka napilt siin peales. No vaatame. Paneme logima ja no nii, nüüd tuleb tänavale minna testima, aga põhimõtteliselt ma leidsin sellise Stage 1, ärme lähe sealt edasi praegu hetkel, ennem kui pole pikemalt tänaval seda testinud, siis seda seadet, eks ju, et käruga, külmaga, soojaga
ja minu jaoks noh, mis siis tuli 145 hobujõudu juurde ja peaaegu 200 newtonmeetrit, nii et noh, võib ju rahule jääda igal juhul, sellepärast et meie Düno näitas 220 hobujõudu sellest mootorist, näitas vähem kui tehase andmed, aga see on suht tavaline siin Fordide puhul, millegipärast on ta Euroford, on ta USA Ford, kõik natukese näitavad vähem ja 367 newtonmeetrit ja 220 hobujõudu, noh, mõnikümmend on nagu puudu, aga see pole oluline. Tähtis on see, et praegu hetkel läks siia juurde siis 145 hobujõudu ja peaaegu 200 newtonmeetrit ja nüüd läheme tänavale, vaatame, kuidas ta sõidab ka, sest et noh, kuule, see on ikka päris raju vahe, kui hakkad nagu vaatama, vaata siia nüüd. Päris hea. Oh, sa kurivaim reis. No, 4 ratast käib all ringi nagu naksti. Et Newton on olemas. Vaatan maanteel ka ja teeme vähe suuremat koormust madalate käikudega ja siis või kõrgete käikudega ja siis on selge, kas kõik numbrid vastavad sellele, mis ma nägin Dünos ja siis me saame juba klienti rõõmustada. Testisõidud eeldavad alati maanteed ja siis nad eeldavad siin küla vahel tiirutamist ja käigukastiga mängimist ja need võtavad natuke aega, aga lähme maantee peale, kohe saab selgust. Wow. No sellega võiks juba sõita, ma ütlen, et kui ma selle originaaliga sõitsin, siis kõik tundus okei. Täitsa okeilt juhitav, täitsa okei vedrustus, täitsa mõnus sukene tööauto, aga jõud oli totaalselt vähe, ja nüüd vajutan. Hopsti, kõik jäävad täpiks. No väga hea tundub igal juhul. Proovisin alt koormata siin kõrge käiguga. Vaatasin, mis see turborõhk teeb. Tavast Ameerika autodel ei saa rääkida turborõhust, aga näed, selle pilliga saab. Paned alt 8. käiguga madala pöördega. Veab ja sikutab nii, et vähe jälle. Top, kütussegu nagu raamatust. Sõidab küll, aga teie like, subscribe. Like on siis see, et panete meeldib. Siis subscribe tähendab seda, et jälgite ja seerige videot, nii et näeme jälle.